raso kalai kini baungkai baputui tali haro denai lah sio-sio sakit hati kini taraso. Yo nande ulah dalam perpicayo Allah tabarikan segalonyo rayuan urang ada-adangakan jaya batin manangguangkan. Hati manangguangkanlah kuyuy barang kabasahan depadi ko diberikan sakitnya indah tak tahan. Lah mane janji jo hitungan lah bule kato jo mufakai baungkai arek janjian padiah nande nai rasokan ditanam tabu haroman ni tasuo kironyo pai ibarau batamu aseso dene manangguangkan. Yo nande ulah dalam perpicayo Allah tabarikan segalonyo rayuan urang ada-adangakan jaya batin manangguangkan. Hati manangguangkanlah kuyuy barang kabasahan depadi ko diberikan sakitnya indah tak tahan. Lah mane janji jo hitungan lah bule kato jo mufakai baungkai arek janjian padiah nande nai rasokan ditanam tabu haroman ni tasuo kironyo pai ibarau batamu aseso de